Bu kanon proektindä laf gider Moldova devletin Konstituţiyasının 70-inci statyasında diişilmeklär için, angıları baalı deputatların immunitetinnän. Bu immunitet yakışacek çıkarılsın, eer deputatları kabaatlı bularsaydılar korrupţiya hem başka kanona karşı gitmäk proţeslerindä. Kanona görä, bölä işlär belli olduynan parlamentin kayıllıı deputatı yakalamak, davaya çekmäk ya da onun varlıını aaraştırmak için lääzım olmayacek. Всякое преступление может быть возложено, так сказать, на человека лишь только после того, как оно будет признано судом. Eer dava bulup inandırarsaydı, sade o zaman var nicä söleyelim, ani insan kabaatlı. Bän annamêrım, neçin biz vereriz kolaylık prokuraturaya bu işi yapmaa, çünkü sade dava var nicä belli etsin, kabaatlı mı osa diil mi kabaatlı insan. Parlamenttä lääzım vermää hepsi faktları deputatların kabaatı için. Концов, да? Но после того, как парламент увидел, что есть достаточные основания для этого. Şort partiyasından parlament deputatı Mariana Tauber nışannadı, ani bölä bir kanon proektininnän onnarın partiyası birkaç yıl geeri taa çıktıydılar. Partidul Ușor salută faptul că pe agenda legislativului a fost inclus în sfârșit subiectul anulării imunității. İlk sıra bizim partiyamız bölä bir kanon proektini sizä taa 2019-uncu yılda teklif ettiydi. Biz, elbetki, kendi seslerimizi bu kanon için verecez hem ikinci okumakta kendi tekliflerimizi açıklayacez. Taa bir sıra nışannêêrım, ani bizä yok nedän korkmaa. Cum am zis și anterior, în prima lectură noi vom vota acest proiect de lege, pentru că, încă o dată, reiterăm poziția noastră. Nu avem de ce să ne temem. Moldova devletinin PAS partiyasının deputatı Vasiliy Grădinaru nışannadı, ani bu kanon verecek kolaylık soruşu politikadan ayırmaa. De asemenea, s-a vorbit mai devreme despre show-uri politice și așa mai departe. Biz çok lafettik politika oyunnarı için. Bu kanon verecek kolaylık soruşa diil politika, ama kanon tarafından bakmaa. Bu iş yapılêr onun için, ani gelmesin deyni burayı prokuror hem başlamasın burada konţerti, angısı için biz çok lafederiz. Büün lääzım verelim seslerimizi bu kanon için. În momentul în care noi votăm acest proiect de lege, acest lucru nu o să mai fie. Și acest proces va fi unul strict juridic și nu politic. Kanonu açıklamaktan sora Moldova parlamentin 64 deputatı ilk okumaklan proekti kaaviledilär. Alöna Terzi, Artöm Topal, GRT Haberlär. Ne-ați spus cifre exacte în privința unor deputați cumpărați de alt fugar.